y así de esta manera puedes checar las pastillas de tu freno. Estoy claro que va a salir alguno por ahí que no, que mi moto tiene 5 millones de kilómetros y nunca he revisado eso, que no sé qué más, pero siempre es bueno pararle bola a la gente que estudió para eso, pues. Lo ideal es que cada 1000 kilómetros o una vez al mes tú revises las pastillas del freno. ¿Cómo lo haces? Bueno, de esta manera. En la parte de atrás de la moto, en el caliper trasero, tú te metes por ahí atrás y ahí ves el tamaño de la pastilla. Según recomienda que sean 3 milímetros de grosor. En la parte de adelante es un poquito más difícil, pero también es bueno que lo revises por cuestión de seguridad, pues. Y así de esta manera puedes checar las pastillas de tu freno. Y recuerda, dale like y comenta y cuídate el dulce que le queda a Chaco.